Mayong adlaw sa inyong tanan. Sa sini nga presentasyon, ipakita ko ang isa sa mga pinakasadya nga piyesta sa Pilipinas, ang Maskara Festival sa Bacolod City. Ang kultura amo ang aton pagpakita sang kabuhi, pagtuo kag pagkamalugaringon. Ang Maskara Festival simbolo sang pagulaom kag kalipay bisan sa tunga sang kabudlayan. Maskara Festival ginaselebrar kada Oktubre sa Bacolod City, Negros Occidental. Nagahalin ang ngalan sa mas nga buot siningon Damo, kag kara nga buot siningon Nubong, madamo nga mga Nubong. Nagsugod ini sa 1980 bilang sabat sa Francis, kag ginhimo nga piyesta sang kalipay. Gintagaan sini ang Bacolod sa ngalan nga City of Smiles. Nagsugod ang maskara sa panahon sang kabudlayan. Naguba ang industriya sang kalamay kag may trahedya sa dagat nga nagkuha sa kabuhi sa madamo nga taga Bacolod. Imbes magpabilin sa kasubo, naghimaka sa mga artist, leader sa komunidad kag lokal nga gobyerno na pasadyaon ng tao paagi sa sayaw, arte kag musika. Ang mga maskara nga may misi, simbolo sang kusog kag paglaom sang Pilipino. Kinalahon ang maskara sa makapahamuot ng mga maskara, malarag ng mga costume, kag energetic ng mga siyaw sa kadalanan. Ang mga barangay nagaandam sa mga grupo para sa pasundayag. May mga konsyerto, halan-uang pageant, kag parada. Isa ini ka masadya nga pagsaulog sang arte kag pagkakilanlan sang Bacolod. Ang maskara hindi lang piyesta kundi isa na ini ka kultura nga nagpadakod sang pagkilala sa Bacolod. Ginadad-an sini sang turista halin sa ibang nga lugar kag nagabulig sa ekonomiya. Ginapakita sini nga maski may problema ang kalipay kag paglaom ara lang gihapon. Isa ini ka garbo sang pagka-Pilipino, maalwan, malipayon kag may misi. Maskara nagatudlo sa aton nga bisan sa kabudlayan, pwede kita magpadayon nga may misi. Aton suportahan kag pangangapinan ang aton kultura kag ipabugal nga kita isa ka malipayong pusod. Ini ang Maskara Festival, ini ang aton kultura, ini ang aton garbo.